Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aijja óilde 19 tarík Novembor. Onorár hañsé kessú hóbor loiyaré házir óiyi Arkan Rohingya Public News or torfóttun. Myanmar Arkan state or bútore ziyán ekkán Mongdur boli bazar asé, ze 10 maincóre yar age dóri loi gilgói, é 10 manúic hínoré eri diye buli hoiyóre uggwá Rohingya báiyor torfóttun zana giyé. Héndilla ítararé eri dibar cómot mazé farar dhoóñr manúic ókkolóre dhakiyóne, e terrorist group or uggwá dhoóñr manúic óiyoré farailla manúic beggúnore dhahoiyóre becá becí nosiyót ókkol goríyoré eri diye buli hoiyóre zana giyé. Aró manúic hínoré ziín hudún nosibot ókkolóre goríyoré ítararé hotá diye, hé hotá hín loiyaré raká motabek soli nofaribó buli hoiyóre, ítarattú hé motabek soli zaite bicí muckil ói zaibo buli hoiyóre zana giyé. Ze 10 maincóre e terrorist group e rakí diyaré eri diye, hé manúic hínoré rakílle hoçé ar hítararé ki goijjíl ín fusár goijjé de cómot mazé ítara juab dedde, ek dinor mazé ek motto hána ókkolóre diyóne, héndilla hoctho fade héndilla héndilla ham ókkol gorónor foriyó, aró dabai ocúd héndilla biyaram óile mottor gorí nofaré de yíanor fúañti óne. Héndilla héçe táde manúic hín becá becí hoctho far buli hoiyóre zana giyé. Ziín niki Mondu ar Butidong elakar mazé nizoccó gór banaiyaré nizor zagar mazé asé de manúic ókkol asé, ítarattún moggwagi e terrorist group e elan goijjé de motabek ek femilittún moggwagiré 3000 3000 thiañ diya foribó buli hoiyóre ítarar elan motabek zana giyé. Héndilla aró ziín niki Myanmar Arkan state or bútore Mondur mazé manúic asé, é manúic hín kessú ziín niki tuangor asé, ítara thiañ di failleyó, ar kessú gorib gonda manúic ziín asé, ítarattún honó amodoni nái de yíanolla buli 3000 thiañ dóri diya bicí muckil ói zargói buli hoiyóne uggwá Rohingya báiyor torfóttun zana giyé. Aró ziín niki Myanmar mazé gorib gonda manúic ókkol asé, ítara ódode cámme héndilla moggwagi zulumor mazé basi táibo buli hoiyóne uggwá Rohingya báiye hoódde motabek 2-3 mac gorib gonda maincé thiañ 3000 thiañ dóri di failleyó cámme di nofaribó de yíanolla buli moggwagi zulumor mazé táibo buli hoiyóne ítar hoó motabek zana giyé. E terrorist group or elan motabek ziín niki Myanmar Arkan state or bútore Rohingya kessú siyasotdar asé, ítarar buzá motabek ziín niki Myanmar Arkan state or bútore gorib gonda manúic ókkol asé, ítara mace mace thiañ di nofaille mottor furafuri e terrorist group e action loi zaibo buli hoiyóne zana giyé. Aijjar hóbor óilde eddúr, onora notun ói dóile añárar channel ore subscribe gorí rakó, zeénki notun notun update ókkol tulonor fore fore onorar cámme za.